Bagi Anda pencinta musik blues tahun 90-an, pastinya kenal dengan grup musik R&B asal Amerika Serikat, All For One. Dalam rangka memperingati 30 tahun terbentuknya grup musik tersebut, All For One menyelenggarakan konser di Indonesia, tepatnya di Central Park, Jakarta pada Minggu 23 Juni. Grup musik yang beranggotakan 4 orang yaitu Tony Borowiak, Jimmy Jones, Alfred Nevares, dan Delios Kennedy ini disambut meriah oleh ratusan fans Indonesia yang memadati lokasi konser. Dalam konsernya di Jakarta, All For One membawakan 13 lagu yang dibuka dengan lagu I Can Love You Like That. Selain itu, All For One juga melakukan cover lagu dari 3 lagu yang pernah hits, salah satunya September. Tidak hanya R&B, All For One juga sempat menyanyikan lagu jenis a cappella saat menyanyikan Bridge Over Trouble. Lantunan a cappella pun kembali dimeriahkan dengan kolaborasi musisi terkenal asal Filipina, Christian Bautista, yang ikut meramaikan konser tersebut. Sebelumnya, All For One juga telah melaksanakan konser musik yang masih menjadi bagian dari tur 30 tahun grup tersebut di Bali pada Jumat 21 Juni lalu. Dari Jakarta, Muhammad Harel, Kantor Berita Antara mewartakan.